Bismillahirrahmanirrahim. Ngartè? Mon acaca urusan dhâghângan, urusan tanè, urusan usaha, rembhâghâ toron sobbhu, sampè' mattowarè. Dâ' iyâ. Mon toron asar, rembhâghâ tolak bâlâi. Alhamdulillah. Ya Allah, abdhina sakeluarga bân na' poto moghâ èparèngana jhâu dhâri bâ-cobâ, èparèngana jhâu dhâri bâlâi, molaè dhâri kalakowanna manossa sè jhubâ' bân tan-sètan, jin-jin kabbhi. Abdhina sadhâjâ nyo'on parlindhungan ka ajunan, ya Allah. Al-Fatihah. Dâ' iyâ toron asar. Mon toron maghrib rowa umum. Dâ' iyâ, padâ bân pangajiân umum. La apa bhâi sè èpènta'a, kor ta' malanggar aturan syariat Allah. Dâ' iyâ. Sampèyan ta' atanya ghâllu ka ghulâ, pator nyalotor. Malarat, Ma'. Makana jhâ' bu'-pasambu' arapa, yâ, mon kèyaè bân ngaè adu'a mè' lekkas. Mon engko' mè' kaget, iyâ, sè ta' tao ka bâng-lambâng. La hormat, ko' ka Pangèran. Ya Allah, ngartè ghi, Ma'? Sè nomer lèma', mon terro andi'â atè bârâs, mon terro andi'â atè jembhâr, mon terro andi'â atè ta' capo' panyakèt, wa mujalasatus shalihinal fudhala, pabur-lebur apolong bân orèng ngartè, pabur-lebur apolong bân orèng paraddhu ka Allah, pabur-lebur apolong bân rèng soleh. Alhamdulillah, sampèyan andi' kompolan muslimat NU. Mon ta' dâ' iyâ dâ' emma. Ah, entara ka ghulâ, mè' nyarè curigaèn. Gara-gara hadir ka muslimat ala ceramah, rowa pas bânnya' tamoy binè'an di Bung Baru. Abâ, iyâ, iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Alhamdulillah. Wa min alamati hubbir Rasul, abâli polè ka saghellâ', tandhâ-tandhâna ghulâ bân sampèyan mon pajhât cinta èsto ongghu ka Kanjeng Nabi, kathratu dzikrihi, pabânnya' nyebbhut asmana Kanjeng Nabi. Dâlem acarana apol-pol, Muhammad, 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 Muhammad. Bânnè. Palebur maca sholawat. Terutama mon Jam'iyah Nahdlatul Ulama molaè lambâ' memberikan anjuran keras, tegas, mon bisa, sènga', jhâ' ondhuri, jhâ' parèi, sèyang malem salebur maca sholawat nariyah. Ghi? Ghulâ bi' emba èwasiat ghi' kana' ghi' omor 7 taon, Cong. Jhâ' kaloppaè, yâ, Na', sholawat nariyah bân bâkto 11 kalè. Makè ta' soghi, Na', rajhekkèna insyaallah ta' èpapegghâ' bi' Allah ollè barokana Kanjeng Nabi bân sholawat. Sadhiyâ mè' aca-aca 444, jhâ' rèng maca du kalè la kèna ghârâna. Assalamualaikum, assalamualaikum, dâpa' ghâbâl sè entar ka dâpor. La bârdhâ. Mon la mabârdhâ dâng-ngèdângan ka sengka makè sholawat nariyah. Apa coba pas istiqomah? Sè ta' mampu 444, iyâ 444. Sè ta' mampu 444, iyâ 113. Sè ta' mampu 113, iyâ 50. Sè ta' mampu 50, 11. Sè ta' mampu 11, iyâ lèma kalè. Ta' mampu lèma kalè, tello kalè. Ta' mampu tello kalè, sakalèyan ta' apa-apa. Sakalèyan sè ta' mampu, bengka. Ya, Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin. bihil uqadu wa tanfariju. Ya Allah, wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul Allah wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi. Ya Allah, wa nafasi bi adadi kulli ma'lumin la. Kurang ajar. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil uqad. Ollè barokah Ghustè Kanjeng Nabi, ollè barokah shalawat ka Kanjeng Nabi. Apa sè nyekkel ka abâ', apa sè ngalèncong ka abâ', apa sè malèsèlako ka abâ', bhâkal èbukka' bi' Ghustè Allah. Alhamdulillah. Odi' ta' salèko mon orèng lebur maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Odi' aromasa ta' kalèncong. Ta' nemmo bâd-bâdân ka bârâ' ka tèmor. Rassana copè' alam. Ayo tambâi kalabân lebur maca shalawat, lebbi shalawat na. Wa tanfariju bihil kurabu, sadhâjâ kasossa'an bhâkal èpabhenggheng bi' Allah, bhâkal èbuwâng èpanyèngkèr bi' Allah, sehingga kita bisa hidup tenang jembhâr. Alhamdulillah. Wa tuqda bihil hawaiju, jhât-hajhâdhân pangaterro ghâmpang ètekkanè bi' Allah. Sapa sè ta' terro nga' rèya? Jhâ' kèng sampèyan sè dâlmos. Huh. Jhâ' sakè' pas engko' dhâddhi malaèkat maot ngkel-cekkel. Wa tunalu bihir raghaibu, sadhâjâ cita-cita dan harapan kita akan dimudahkan oleh Allah. Lakèna sè nyarè kasab, alhamdulillah, ollè rejekkè sè barokah. Na' potona sè mamondhuk, alhamdulillah, èlmona barokah. Sè adhâghâng, alhamdulillah, rejekkèna barokah. Dâ' iyâ. Wa husnul khawatim, lebbi abâ' mon lebur nyambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi, lebur senneng ka Kanjeng Nabi, lebur senneng bersolawat ka Kanjeng Nabi, ada satu jaminan penting, husnul khawatim, kaparèngan husnul khatimah. Alhamdulillah. Tenang. Ora ghi' buru ngèdhing kabhâr. Alhamdulillah. Bahkan tarètan, wa yustasqal ghamam. Kor lebur maca shalawat nariyah, senneng maca shalawat nariyah, insyaallah ta' èparangngo' kabâdâ'ân bi' Allah. Tanana èpasubur, tanana èpalandhu. Kalabân cara ondhem-ondhem sè bâdâ bânnè karo ngarbâng è attas, tapè alhamdulillah diwujudkan oleh Allah, èpatoron ojhân-ojhân rahmat. Alhamdulillah. Iyâ. Sholawat, ango', ango'. Jhâ' èpaojhâna ango'-ngo', èpapanas ango'-ngo'. Angghep Pangèran ta' nemmo seddheng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna torè ka budi, anggota muslimatan, mon bisa, ayo saarè samalem, palèng tidak 100 maca sholawat nariyah. Iyâ, mon mampu, saarè samalem, mampu 500. Mon bisa, 3 arè, 4444. Iyâ, mon mampu, saarè samalem, 4444. Iyâ, mon cè' rèpodda, iyâ, jhâ' alako jiyâ bhâi, mon lakèna karè ta' ètana'aghi, ambu ghâllu. Para apa makè sambi maca bherrâs sakanan, sakacèr, sambi neggu' tasbih sholawat nariyah, dâ' iyâ. Malè barokah. Dhâddhi sasendhu'ân, sacenthongan, pola pas bhertè'. Apa mon barokah? Mon teppa' sè ta' barokah, sapèrèng nyorbung sè atamba polè, ta' ghellem ètemmo kennyengnga. Pola makè maca bherrâs mon ètorè sholawat, pola pas barokah. Iyâ, sambi ra-kora asholawat. Sambi ghuring jhuko' asholawat. Sambi sasassa asholawat. Iyâ, iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, sè terakhir. Ghulâ nèka pas torona. Karna ropa-ropana ghulâ pon molaè terrong kènè' ghini è roma. Nèka bulân Molod, ghulâ pon molaè ngerang katemmo nèka, Ma'. Alhamdulillah, sèyang malem ajhâlân, kadhâng-kadhâng ta' molè dâri pagi, sambung bân sè dhuhur, ta' osa molè ghâllu, terros ka sè malem, ta' osa molè. Mon teppa' ka sè ta' nyaman, ghi pas mellè è lorong nèka kalambhi. Nyèpper ka toko. Iyâ, tèmbhâng la iyâ bâsaghi ta' patè lebur, ta' aku mellèya sè anyar. Yâ iyâ, alhamdulillah. Makana menjadi pejuang harus tabah dan sabar, makè rang-rang katemmo bân rajina, jhâ' kajâ. Apa polè jiyâ jhâ' makè solat kennèng kodho'. Ih, kodho' iki iyâ. Yâ iyâ. Ih, lagghu dhung dhâddhi kocèngnga, mon ghi' bâri' kasempadhân, iyâ majâr kodho'an, yâ iyâ. Yâ iyâ, terus. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, ayo kabur lebur maos Al-Qur'an. Wa min alamati hubbir Rasul, hubbul Qur'an. Nèr-tengngèrèn orèng sè lakar èsto bân cinta ongghu ka Kanjeng Nabi, orèng panèka insyaallah pagghun lebur maca Qur'an. Alhamdulillah. Bahkan pessen khusus bi' Kanjeng Nabi ka kaulâ bân sampèyan, "Nawwiru buyutakum bis shalah wa tilawatil Qur'an." Ayo, jhâ' papetteng romana, dhâmarèn romana, berri'in ra'-tèra' romana, berikan cahaya rumah-rumahmu dengan cahaya ibadah salat, dengan cahaya baca Al-Qur'an. Lebbi akhir-akhir zaman kadhi samangkèn, tarètan, napa polè è masjid è langghâr, lebbi è ma-roma la molaè ta' patè kèdhing orèng rammè maca Qur'an. Mon lambâ' ghulâ ghi' kana', dhing toron maghrib, makè romana orèng roma tabing, èdhing-kèdhingngaghi maca Qur'an, shalawat, tahlil, istighfar, Yasin, ya Allah, ghi' rammè. Satèya, apa polè orèng ajhârâng pon ngatadhâ. Mon rammè sinetron, iyâ. Bahkan alarbhât panyakèt sè è ma-roma jârèya sampè' dâpa' ka masjid. Masjid jhâman satèya, mon Qur'an dimma, iyâ, Qur'an kasèt. Mon orèng majâdâr, ah. Dâteng arè dhibi', dâteng arè dhibi'. Ampon la èntarè dhuhur, maghrib, asar, sobbhu, èntarè, mon ta' karo kasèt ngaca'. Orèng remma èlang. Marè nyèttèl ondur. Dhâddhi, ghu-lagghu neng akhèrat, jhâ' tersinggung sampèyan, mon panggilna kasèt sè maso' sowarghâ. Pangomoman, pangomoman, kasèt-kasèt sè senneng maca Qur'an, yâ torè maso' sowarghâ. Orèng ghâl-ngangghâl ta' maso'. Ghulâ mangkana makè neng compo' ta' patè senneng, ta' patè senneng tel-setelan, speaker-speaker, kasèt-kasèt Qur'an. Lebbi bhâghus ghulâ ngala' mik maca TV. Adu, mè' ghânjhârân bâgiyâ ka kasèt mè' nyarè ghâllu. Abang kuat. Bahkan sabellun sobbhu, takut kana titik. Mè' bâgiyâ ka kasèt. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. La ilaha ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim, la yaghfirudz dzunuba illa rabbul alamin. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim, la yaghfirudz dzunuba illa rabbul alamin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Pas sobbhu adzan. Dâ' iyâ. Alhamdulillah, ngangah kaset sholawat towan. Orèng ngakalenger. Allahumma shalli ala Muhammad. Isya terakhir kan sakè' buru. Ayo, rumah-rumah kita, kita berikan cahaya, patèra' sènarèn kalabân cahaya ibadah salat. Andi' roma jhâ' karo kennengngè ngerrok, andi' roma jhâ' karo kennengngè akento', tapè roma kennengngè kaangghuy kennengngan ibadah, kennengngan maos Al-Qur'an. "Wa la tattakhidhuha qubura," sènga' roma-romana bâ'na jhâ' ghâbây kobhurân. "Kama ittakhadhal yahud wan nasara." Sènga' jhâ' papadâ bân Yahudi Nasrani, makè bânnya' orèngnga, dâ' ibadana, dâ' remma kobhurân, makè orèng bânnya', dâ' sowarana Qur'an sakalè, dâ' urusan salat sakalè, ya persis rèng Yahudi Nasrani. Kita jangan sampai seperti itu, dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, makana para kiai, para ibu nyai, terus jangan pernah bosan-bosan untuk memberikan support, motivasi, semangat, dorongan, mot-paèmot dâ' ka anggota muslimat. Insya Allah, hanya dengan cara sènga' panèka, tujuan kita akan tercapai. Ponapa yang dikehendaki oleh Hadratis Syekh, Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, Syekhona almarhum Kiai Hasyim Asy'ari, dan para guru-guru kita, pendidik, para muassis Nahdlatul Ulama akan tercapai. Amin ya rabbal alamin. Tidak boleh tidak, kita sadhâjâna harus siap bertanggung jawab kaangghuy meneruskan perjuangan para beliau. Li'i'la'i kalimatillah ala ma alaihi Ghustè Kanjeng Nabi bân para sahabat. Inilah jam'iyah kita, jam'iyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, jam'iyah Nahdlatul Ulama. Moghâ-moghâ papangghiyân panèka èparajâ ghânjhâr Nabi Allah, èparajâ barokahna. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka sè bisa èatorraghi, tarètan. Korang langkong nyo'ona maaf, nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.